咁啊，繼續做埋啦，第五條。咁咧，wall X and Y 咧有 same area，咁啊 same material，Y 咧就厚身啲嘅。咁咧兩個個溫差咧 difference between two faces 咧 are the same。咁啊嚟啦，睇翻條式。咁啊 Q 除 T 等於 KA delta T over D 啦。咁個 K 咧就係 depends on 物料啦，呢個係 material base 嘅。咁 A 就係 area 啦，咁啊 delta T 就係 delta T 啦，冇有講啦。D 咧就係 thickness，thickness。咁好啦，由於咧佢哋係 same area 嘅，咁啊 A 咧我哋唔好要佢，我哋唔使考慮啦。same material 個 K 都唔使考慮啦。咁 temperature difference 都係 same，佢下面都唔使理啦。咁佢哋嘅傳熱能力會點咧？而家嘅傳熱能力咧就會變成一個 con 就正比於你個一 over 啲，同你嘅 D 成反比啦。簡單嚟講就係、是，咁佢哋會有 same 嘅咩咧 conductivity 啱啊，個 K 一樣話同一隻物料。咁 U value 咧，U value 係 K 除 D 嚟嘅。咁因為你 thickness 唔同，所以 U value 唔係。咁 rate of heat 咧呢個都唔啱啦。咁因為頭先講過啦，同你嘅 thickness 有關係噶嘛。你 thickness 一個厚啲嗰個，咁咪傳熱能力差啲啦。咁所以答案咧就係 A 啦。